Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Dabor bann tit. Gouvernman pou fer tou pou ki lindistri kanier res viab, propo Premie Minis yer dan kad seremoni remiz bann tit propriete pou bann ansien travayer Mont Loisir. Bus Modernisation Scheme, desizion Konsey de Minis, bann operater bis pou gagn enn sibvansion ki pou fasilit asa ek instalasion bann kamera CCTV dan zot veikil. 6, 7, 8 fevriye, trwa zour konsakre a refleksion lor kouma nou servi telefonn portab, enn lokazion sa lane la pou metriz sa zouti la ek evit bann depandans. Ek dan Lenn, enn bout glasie depi Himalaya finn efondre, bilan omwin nef mor. Bonswar. Gouvernman pou fer tou pou ki nou lindistri kanier res viab. Se seki Premie Minis finn dir yer dan Farmers Service Centre, Rivière du Rempart, dan kad enn seremoni remiz bann tit de propriete pou 60 ex-travayer ansien konpagni sikriyer Mont Loisir. Pravind Kumar Jugnauth dir ki Labank Mondial finn fini soumet so rapor lor reform dan sa sekter la pou ena bann konsiltasion pou trouv bann solision pou sa lindistri ki ena enn rol bien inportan lor plan ekonomik ek sosial. Migan Ponapanaiken pe revinn lor sa levennman la. Se lafin latant pou sa 60 ex-travayer ansien Mont Loisir Sugar Estate. Zot ti opte pou VRSD an 2007, ek apre 14 an pasians, zot pe gagn sakenn zot tit propriete pou enn terin 7 pers dan enn morselman dan Piton. Se enn soulazman zordi, nou resi gagn sa, nou pe atann ziska tou sa bann ane la. Nou ti pe atann kan pou gagne, lerla nou kapav fer kiksoz pou bann zanfan. Plas ki nou ti pe swazir, sa ki finn tard nou inpe. Non, dernye kou, letan nou gagn enn bon plas, Mont Piton, la, va dir nou kapav fer enn kanpman sa. Mizanplas Voluntary Retirement Scheme dekoul de bann reform ki finn inisie an 2001, alors ki Pravind Jugnauth ti minis lagrikiltir. Li dir ki li fier ki tou bann partener lindistri finn kolabore pou fer sa proze la. Mo koz sa peryod 95 a 2000 la. Tou bann partner de lindistri sikriyer ti kone ki pe atann nou pli divan. Lakse preferansiel ki nou ti touzour benefisie avek Linion Eropeenn, sa lakse la pou ariv a fin. Li parey koumadir ou trouv enn siklonn pe vini. E sirtou ki ou trouv enn siklonn intans pe vini, e ou kone li pou tap lor ou, ki ou fer? Ki ou fer? Nou bizin, biensir, pran tou bann prekosion pou nou kapav protez nou e protez nou lavi. Se seki exakteman premie travay ki mo koumans fer antan ki enn ansien minis lagrikiltir. Premie Minis finn rapel travay ki finn fer par komite interministeriel pou eliminn bann obstak ek asir ki bann benefisier VRS gagn seki bizin. Fas a konpetision feros dan sa lindistri la, Pravind Jugnauth finn dir ki gouvernman finn deza inisie bann aksion pou vinn an ed a bann diferan partener, bann lezot mezir pou pran pou asir lavenir sekter la. Nou bizin fer tou seki nou kapav pou nou rann sa sekter la viab e sirtou ki li soutenab. Nou bizin pran bann mezir ki parey kouma nou ti fer. Touzour dan Rivière du Rempart, minis Lagro-Indistri finn dir ki dialog pou prime an seki konsern reform dan sa lindistri la. Maneesh Gobin finn rapel ki sa sekter la ti sel sekter ki finn amenn bann deviz etranzer dan Moris pandan konfinnman. Nou retrouv Migan Ponapanaiken. Minis Lagro-Indistri finn dir ki komite interministeriel ki finn institie par Premie Minis finn permet eliminn bann obstak pou realizasion bann proze pou bann benefisier VRS. Maneesh Gobin finn presize ki reform pou fer dan lindistri kann. Reform dan sekter kann disik pou ena, e pou ena, mo rasir tou kamarad planter, ti planter, gran planter, moulin, izinie, tou dimoun, li pou fer dan le dialog. Dan lansien rezim, mwa, mo pou dir li kare kare, finn ena bann gro blokaz administratif. Me kan Lonorab Pravind Jugnauth finn met an plas sa komite interministeriel la, lerla ki nou'nn al trouve ki si napa ena leadership, pou kontigne ena blokaz administratif. E se gras a travay komite interministeriel ki partou kot ti ena blokaz, tou blokaz finn anleve. Ziska prezan, plis ki 7 miliar roupi finn peye an term konpansasion pou miz an ev Voluntary Retirement Scheme, Early Retirement Scheme ek osi Blueprint. La MCIA finn fer koordinasion avek tou bann departman konserne e bann sekter, e mo kapav dir zot ki le nonb de proze ki pa ti ankor konplete finn redwir de 15 an 2019 a 7 an ziska zordi la. De so kote, direksion Alteo swete ki gouvernman trouv enn solision dirab pou lindistri kanier. Malgre sa bann reform ki neseser la, nou bizin dir ke lindistri va mie. Lero inn vo inpe plis kont nou roupi, e nou, nou vann esansielman an Erop. Donk, nou gagn enn efe favorab di to de sanz. Sa lane la, nou pe get 12 500 roupi latonn de sik, e ena de bann lane, nou ti pe tous 8700. Ena bann lezot benefisier VRS pou gagn zot bann tit propriete pandan lane. Apre demision Nando Bodha kouma minis Zafer Etranzer ek depi tou bann instans MSM, MBC finn rekeyir reaksion bann Morisien lor sa size la dan plizier rezion. Nou ekoute ki zot ena pou dir. Antan ki zenn, yer mo'nn aprann sa lor Facebook, mo ti pe surfe tousala, lor demision Nando Bodha. Donk, mwa, mo panse si li ti ena enn problem, kouma dir, ki'nn arive, li ti kapav inform Premie Minis ou mem Sir Anerood Jugnauth, kot, kouma dir, kapav trouv enn solision. Parski apre, mo'nn trouve ki lor internet, mo trouve ki li pe dir ki Sir Anerood Jugnauth inn dir li enn tret. Be, mwa, mo panse ki li'nn, ofet, mo apresie ki li'nn dir li sa, parski mo trouve li laverite. Parski enn dimoun ki zordi, demin, kot la, li nek, san esey aranz kiksoz, li nek inn abandone, be sa kalite tit la mem ki li pou gagne. Lopozision pe donn enn promes ki li pou donn li Premie Minis. Me kouma li koumsa inn ale vini, pa zame inn gagn Premie Minis? Kouma Dalloo, Madam Dalloo, ti ena Ashok Jugnauth, tousala inn pas dan mem simin, inn ale, pa inn zame inn gagn Premie Minis. Me sannla kot li pou gagn li, vinn apre, li pou gagn li. Lozikman parle, li pa pou gagn li. Mo panse li'nn les li anbobine par Paul Bérenger. Paul Bérenger finn promet li Premie Minis, plas Premie Minis. Mo trouve li'nn les li anbobine. Parey kouma Madam Dalloo ek Ashok Jugnauth. Me li osi pou al fini parey. Bérenger inn kouyonn sa de la, li'nn kouyonn, aster li'nn kouyonn li. Me li osi so lavenir parey, mo panse. Si ou swiv bien, dernie eleksion, Nando Bodha mem inn sorti, mo panse, trwaziem pozision. Me sa ti pe deza demontre ki so popilarite pe diminie, pe ale. Parti MSM, seki inn fer pou li, li ti bizin panse avan li demisione. Li atann labouzi roz pou li vinn Premie Minis. Si fer enn eleksion parsiel, ti avan li demisione kom depite osi, la nou a gete kisannla ki pli for. Mo panse li pe rod so bout, parski pou enn boug ki ti dan minister de Zafer Etranzer, li pa ti pou demisione koumsa. Premie Minis, non, inpe difisil. Mo panse ti bizin demisione kom depite. Nou atann, nou gete ki pou arive. Non, li pa ti bizin demisione. Nando Bodha, li sort trwaziem dan eleksion. Li trouve ki li pli for. Tou desizion Nando Bodha, se pou li personel ki li'nn pran. Aster li, li pou rod so lavantaz personel. Li mem pe fane ki li'nn promet li pos Premie Minis. Kouma sak fwa, partou dir koumsa ki pe promet pos Premie Minis. Li kapav vinn Premie Minis, selman, me pou ena boukou Premie Minis, ena kat parti, sinkiem parti pe vini, me Bodha pe al ar Badin, pou ena Badin, pou ena Bérenger, pou ena Navin Ramgoolam. Wi, pou ena boukou. Li sot bato, li pou al dan lot bato. Li se enn dofin. Li se enn dofin dan MSM. Me pa ki de so desizion. Li'nn demisione, me sa so kote, konpran la. Nou pa kapav dir nanye, rant isi, sorti laba, zot demisione, zot ale, zot rerant ansam. Nou, nou la, nou lepep, nou la, nou bizin roul lor la mem. Sa la, mo pa panse ki li kapav vinn enn Premie Minis enn zour. Bon. Misie Nando Bodha pe dir koumsa ki li enn om de prinsip. Me mwa, mo panse ki li, kouma li'nn demisione tou instans, li demisione kom osi bann demisione kom depite sirkonskripsion, li revinn dan eleksion parsiel, nou a gete ki va arive. Me li bizin enn gran respe pou Sir Anerood Jugnauth. Ninport dan ki lalians MSM ti ena, MMM, Travayis, toultan, Sir Anerood inn met li dan bon pozision, zame ti gagn problem. La nou ena enn lekip zenn dan gouvernman Pravind Jugnauth ki pe kontrol li bien, pe amenn pei la dan bon por. Me la, mo pa kone ki'nn ariv li, ki desizion inn pran, ki li'nn ekoute, ki bann lespri bankal zot inn met ar li pou li sorti, ale. Si li anvi vinn Premie Minis, so sans, si li anvi vini, li ena so sans kouma Madam Dalloo, kouma Ashok Jugnauth. Mo konn Nando Bodha tre bien depi 83. E li ti direkter MBC. Dan so regn, 80 personn li ti met deor. E parmi ti ena mo bann fami ladan. Ti marye, ti ena zanfan. Mari problem nou'nn ramase. Get sa malediksion ki li gagne la. Ki zordi li'nn demisione san rezon. Mwa, mo tir sapo avek Anirudh Jugnauth kan li'nn dir li ki li enn tret, li'nn fer enn move travay ki li'nn ale. Omwin, respe pou sa Anirudh Jugnauth, pou sa Anirudh Jugnauth, li pena enn respe, ti kapav inform li. Dakor, se Anirudh Jugnauth, se gras a li zordi ki li'nn arive tou sa lane la dan MSM. Deziem, li pena enn respe pou enn premie minis ki toultan li'nn donn li, okontrer, li'nn gagn bann minister kle. Mwa, mo ti kontan si li ena kouraz, li demisione, li retourn tiket la, nou PM, nou manz ar li, nou al dan parsiel parey kouma nou'nn fer kouma Badin. Se tou. Mwa, mo tir sapo avek PM, li ena mazorite, li pou roule, nou toultan nou deryer Premie Minis ki pe fer tre bien pou sa pei la, ki so zenn, ki so deziem az, trwaziem az, ninport ki sekter, partou li pe fer progre. Mwa, mo felisite ki li pou kontigne sa 4 an la, apre nou pou get Nando Bodha kot li pou ete. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, dorenavan bann operater bis pou kapav asir sirveyans dan zot veikil gras a instalasion bann kamera CCTV. Bus Modernisation Scheme, se enn desizion Konsey de Minis. Li enn sibvansion pou fasilit asa ek instalasion sa bann kamera la. Objektif, disiad bann akt kriminel dan bann bis. Sarah Onou. Sak zour, de milie pasaze vwayaz de 5 er dimatin a 8 er diswar dan bann transpor an komin atraver lil. Bann manm personel ki oper sa bann veikil la, souvan zot temwin ek viktim de bon nonb dinsidan. Ena fwa kan zot pa peye, si kontroler pe insiste pou peye, bann la kapav lev kontroler, zot kapav bat li, kalot. Kamera li bon, si enn dimoun ki linn fer agrese, si linn desann osi, par kamera kapav gagn li, nou kapav fer kes kont li. Laprezans de bann kamera CCTV dan bann bis pou asir sekirite bann manm di piblik vwayazer, enn mezir ki pe vinn disiad tou konportman kriminel. Bien, ena dimoun ki asize inpe insignifian dan bis, ou trouve. Ou pa kone ki ou pou fer, ki ou pou dir, parfwa, defwa ou bizin res trankil. Li pli bon pou noumem, nou an sekirite, kan pou ena ki problem koumsa, zot tou pou kone ki problem pe arive dan bis. Wi, wi, enn bon zafer pou aret bann voler, tousala. Eski ou santi ou enn tipe plis an sekirite? Wi, wi, pli an sekirite. Bann propriyeter bis pe dir ki zot soulaze de sa mezir la. Donk, pa vreman sa sibvansion la ki pou ed nou instal kamera dan tou bis ek li pou protez nou bann travayer, nou bis ek bann pasaze. Li enn lintere pou tou dimoun, pasaze, propriyeter, travayer transpor. Se enn zouti pou amelior le servis an zeneral. Dan enn pros avenir, Road Traffic Construction and Use Regulations 2010 pou amande pou ki prezans bann kamera CCTV dan bann bis li vinn obligatwar. Nou res dan domenn sekirite, lapolis finn lans so Force Annual Policing Plan 2021. Avek pandemi COVID-19, lapolis finn bizin adapte li a bann nouvo norm. Obzektif, asir sekirite piblik, sekirite routier, bienet ek konba kont ladrog res zot priorite. Plis detay avek Ajmal Moitob ek Shrina Apadou. Me si li plis ki nef, nou pou amenn ou stasion. Annual Policing Plan 2021 pe deklans bann stratezi e daksion atraver pei la pou sekirite piblik, kouma isi dan Riche Terre, kot prezans polisier finn ogmante. Enn de bann obzektif prinsipal de lapolis, dapre sa policing plan la, pou lane 2021, se diminie le nonb daksidan de larout par 3 poursan. Setadir, nou pran bann kontravansion atraver lepei. Bann kontravansion kom alkotest, ekse de vites, e siblaz bann kontravansion kom dangerous driving, ena portab o volan e non port de sintir sekirite. Lapolis pou ena enn apros tolerans zero vizavi bann sofer e motosiklis ki pou konsom lalkol e kondir. Avek pandemi COVID-19 e bann nouvo norm saniter, lapolis inn bizin vit adapte avek enn nouvo anvironnman. Parmi bann priyorite dan sa plan la, sekirite routier, kontrol e prevansion krim e konba kont ladrog. Bann kestion sirtou kontrol lor lakriminalite e osi konsernan public safety, diferan target ki finn mete, par exanp, redwir bann ka de vol, ladrog, et cetera. Ena osi bann road and rail safety pou redwir le nomb daksidan. Ena osi konsolidasion de nou partenaria avek lakominote. Tou bann divizion lapolis finn deza prezant zot policing plan ki an konformite avek Annual Policing Plan 2021. Teknolozi aster la, zordi zour, li posib pou kominike instantaneman avek bann dimoun dan lemond antie atraver enn telefonn portab. Sa laparey la finn vinn enn zouti inkontournab dan nou lavi toulezour, a enn tel pwin ki boukou pa kav imazinn zot routinn san li. Neanmwin, sa bann zour la, se bann zourne mondial san telefonn mobil, enn levennman ki ankouraz dimoun reflesi pandan 3 zour apartir yer lor itilizasion sa laparey la. Mantasha Guru pe dir nou plis. Telefonn portab finn vinn bien popiler dan lasosiete depi inpe lane. Nou servi li pou telefone, al lor internet ek pran bann foto. Pou sertin, li plis ki enn outi, li'nn vinn enn bezwin. Telefonn portab finn vinn osi inportan pou nou ki sertin deklare ki zot pa kapav pas enn zourne san li. Si pena portab vremem, ou santi ki pena mank kiksoz dan. Tou zanfan, bann la pa kapav reste. Zot portab bizin akote ar zot. Finn abitie. Mo di, kan pi boukou lor portab mem. Ninport ki travay seki mo fer, lamizik. Eski to kapav res enn zour san portab, enn zourne? Non, fransman difisil. Pas enn lazourne san portab, non, non, non. Li pa pou mwa, parski mo bizin kontakte garson, tifi, misie, zot tou. Si mo pena portab, mo pa kapav. Parski mo ena boukou bann fami, dimoun travay, dimoun travay, vinn travay. Fini, deza fini koumans konpran, fini vinn adik ar zafer portab la. Non, non. Be, fini abitie ankor. Non, mo bizin mo portab. Si mo pena mo portab, mo pa kapav travay. Non, pa kapav. Me defwa, mo bizin telefonn mo misie, demande kot li ete, ki pe fer, swa bann zanfan osi, mem parey. Mo telefonn mo belmer pou demande bann zanfan ki pe fer. An se moman, bann telefonn portab finn vinn lanorm e sa akse konstan ki gagne a kominikasion ek linternet la ena sertin konsekans nefast. Tou zafer an moderasion, san eksepsion. Bon, deza, so lizie pou afekte. Aster, si li kontign vers so latet, li pou gagn bann ti problem so likou. So lavi sosial pou afekte. E osi, nou bizin get bien linteraksion bann dimoun. Kan dimoun aprann koze, lemanier, so ezans interaksionel, li pou afekte tou sa, parski si li pa abitie koze ar dimoun, li pa pou kone ki ete sa, lintelizans emosionel osi. Li pa pou konn limem, li pa pou konn lot dimoun non pli. Alor, sa pou inpakte lor so lavi zeneral, parski li pou afekte li dan travay e osi so lavi personel. Donk, si li res dan enn ti lemond ranferme, virtiel, li pou gagn difikilte pou transmet sa bann mem konpetans la dan lavi reel. Parski chat ek koze, se de zafer diferan. Litilizasion smartphone finn vinn adiktiv pou laplipar dimoun. Pa servi li pandan enn lazourne, li vreman konplike. Lazourne mondial san telefonn portab, li vinn plis ki enn defi. Nou kontign sa zournal la apre enn poz pib. Sanzman klimatik, se enn realite. Gro lapli dan enn tigit letan pe koz inondasion ki reprezant enn gro danze piblik. An ka gro lapli, evit bann plas a risk kouma larivier, pasaz e parking souterin, kot ena inondasion e glisman terin. Swiv konsey lotorite, ekout nouvel letan lor radio, televizion. Nimero irzans, lapolis 999, SAMU 114, ponpie 115. Aplikasion mobil Emergency Alert. Si ou pa ekout konsey e par ou linpridans, ou pe met ou lavi ek lavi ou fami an danze. Deor Lenn finn viktim enn katastrof natirel azordi, enn morso glasie depi Himalaya finn dekrose. Sa finn provok enn gro inondasion. Selon lapolis, enn bilan provizwar pe montre omwin nef mor ek 150 dispari. Ena blese par santenn, pe bizin deplway bann mwayin militer pou soutenir bann servis de sekour. Meteo, aster la enn kouran der imid ek instab pe sirkil lor nou rezion. Aswar, lesiel pou mi kouver, Pou ena bann lapli sirtou lor lest ek Plato Santral, kapav pou ena loraz. Tanperatir minimal 21 a 23 degre lor Plato Santral, 25 a 27 degre lor litoral. Pou ena bo tan lazourne demin, me tanto pou ena bann devlopman niaze tanporer dan sidwes avek bann avers lokalize. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann oul depi sidwes ki pou fer 2 met. Bizin kone ki 4 er tanto, siklonn tropikal intans Faraji ti santre lor pwin 14,7 degre sid an latitid ek 79,9 degre est an longitid, a anviron 2400 kilomet lest nor-est Moris. Li kazi stasioner ek li pa pou inflians letan lor nou rezion. Mare ot demin minwi 2, mare bas demin 5 er 55, leve di soley 5 er 58. Nou zournal an kreol fini isi. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware ek bonn semenn lor bann senn MBC.